Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged. Iti nagan nga Elmer. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakapagsuratak takayat ko matapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Makunak asa anak anagasat anang asawa manen iti may kadua agundaway. Natayen day di imo na nga asawa. Katagdandan na kamin iti may kadua nga asawa. Natangsit ken awan respeto na kanya. Limod pahi akab-kabilan na ti anak ko. Bueno papagayam, mintininggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagan nga Elmer. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Auntie Rhoda, mabisinak. Awan ka di tinaluto amakan? Sa anak akatulong, tapno agluto iti kanam. Anya? Panawanak man dito salas, tadyak kaya ta makita ti panagrupropam. Mabisinak talagan. Kaya't kuntimangan, Auntie Rhoda. Nagdagulit kalakit din, nena. Pumanaw ka na di mo kaya't ti makabil. Auntie? Urayam asumangpot ni tatang mo ang nagpasada iti tricycle, ta iso ti mangluto iti kanam. Saan na siyak ti baon mo? Mangan ka lang ang naimbag apaw. Adupay tinaluto ang makan. Nabsuga kon apong. Mabisbisinak itay. Nagalas ti ugali dayjay aroda. Imbis nga ilutuan na ka iti kanam. Saan ka no ababaunan ijay balay mi? Kan awan ka no ti karbangak amang ibaon kan kuana, apong. Kasaritak tuman ni tatang mau, apaman asumangpait. Jak kayat ter aramiden kin kadayjay aroda. Ha? Ay, apong. Ang mga nagpungtot ni tatang ko, no ibagayo ang nagipulong kada kayo. Di ka madanagan, apaw. Siyak ti makamaw kin ni tatang mau. Tatang, kanayon mat abagbagaak ni Rhoda. Imbilin ko pa'y kankwa ng agluto iti kanin ni Nena. Kaahasay ti anak mau. Nabisinan iso nga imalatiw dito'y balay. Tatang. Nukastamot lang ter aramidin dayjay a babae iti apo ko. Agnaudlangan ni Nena dito'y balay may. Sige tatang. Kasaritak ni Rhoda. Adon adaras a kinasaritam dayjay a babae. Ngamawan pagbalbaliwan na. Tatang. May mayat pa yan nga agsina kayo adwa. Anya? Kita ter aramidin na. Saan pa'y nakaluto iti kanam? Ket dito'y kapayan palay amang malam. Tatang. Imbis ko nagluto mo't iti kanin yung agama. Nabambanog ka nagpasada iti tricycle? Si kapay laang ti agluto. Rhoda, saan arumbang akas deti inaramid mo kini Nena? At damat inted ko nga igatang yung iti sidahan Apay asan ka nagluto? Saan na kasi murot kan ka, tapno agluto laang iti kanan nyo. Ha? Makabannog tupay tiyag tali na aglaang iti unag ti balay. Anya ko mati nakabanugam, kat awan mat inararamid mo dito'y balay. Uray ko man no naglaba ka mat. Di nakarintaron nagtrabaho dito'y balay, no kaya't mo anasaya at kakanya. Rhoda. Pumanawak dito'y, no pilitan nak nagtrabaho. Ay, unay mat daytan. Rabii una yan, kaya't kun ti maturog. Sakpay lang ti agluto iti pagarmusaran. Nakaturog pa lang ni Rhoda. Imbis nga iso ko mati agree nga masapat tapno agluto. Oh, apay, akit kita umutlat tanday ta kasi Rola, Elmer. Agluto kan ay ti pagarmusaran, mabisina kon. Maaldawan ako na mapanagpasada iti tricycle, Rhoda. Sikalat ako man ti agluto, tagrubatak met.
Nawaya pa'y laang ti oras. Sa maysa, manumot laang ay ti mapaspasadaam, nga uray masapa ka arumwar. Ala, sak nga roden ti agluto iti pagarmusaran. Ay, uwan gayam. Mangsakdo ka bit iti dano mapagdigos ko, Anya? Amumat nga agapapurak. Ngala, sige. Agluto ka nga roden. Siya kung ti makamo iti dano mapagdigos ko. Kurang pa di sinakdo mapagdigos ko iti banyo. Nena, nayunampay. Auntie, nabannog akon. Duwala ang atimba ti danom tinasakdo, nabannog kan? Nagdadakkel mo't atimba ti kinargaak, auntie. Iso nabannog akon. Ti kunamkit di, sadot ka? Anya? Na, hindi nakman kita ni ti kasta, ha? Diyak kaya ti panangkit-kitam kanya kakasta. Imbes ada kayo kumatimang sakdo iti pagdigos yo, tanapigpig sa kayo ngam siya. Anya? Agrason ka pa'y laang! Ay ko! Apay nga induron na, auntie! Awampay ser-serbim apotot ni Elmer! Aglisa ka! Agdigusak! Nakitak nga imbaon ni Roda ni Nena ang nagsakdo iti danom ijay gripo. Talagang aglablabasan dayjay aroda. Uray ti ubeng, ibaon na amapan agsakdo iti danaw. Sapay nagadayo ti gripo iti balayda. Nabambanog jay ubeng. Iso amapanak ita ijay balayda, taalaak dito'y ni Nena. Kasayaatan day tangaramidam, bakay. Sukonam, kit pakanenta dito'y ti apo ko ta. Saan arumbang nga ibaon-baon latan day jay ababae? No apay ngamin anang asawa pay laeng iti may kadwagon daway day jay nga Elmer. Nasingpit mat idi damo da iti agdin na ken ni Elmer. Nagagad nga aglaba ken aglutaw. Pamarang laeng day jay ngay nararamid na. Saan anasaya at day jay ababae? Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang mo, Elmer. Apay gayam? Pampanunutek nga rod. No anya man ang tilutwak as si daan mi ije balay. Anya? Sikapay lang tagluto nung sumangpat kay Jibalayo. Anya nga iter aramidin ni bakit mo? Aga pa kami laeng. No ibaon ko nga agluto iti kanan mi, Mario. Ay, unay mo tinday ta babae, Elmer. Kaasi ka mo? Diyak nga rod amo no anya ti aramidak. Agbabawi ako. Ngam nalpasan ti amin. Asawa ko ni Roda. Adayo na say-sayati mo ng asawa, pare. Nagagat na di Teresa. Awan ti parekot mo kankwa na. Angam ni Roda ay sumang kasadot. Mario. Anya nga yung ti maramidam. Gat kadandin namon ngagpaiso ni Roda. Awanan ti babawi, pare. Ne, sa akong ti sumarunong agpila. Ala, tadumagasak tumatan iti sedaan mi alutwak, gayam. Elmer, saan ko nga ibabaon ti anak mo? Nagsingpatak tupay kan kuana. Roda, napatag kanyak ti anak ko. Nagadudag iti pulpulong na kanyak. Patyan na kuma. Awan ti madingar aramidag kan kuana. Ay, ala. Papantan ni kusina. Nakaluto akon. Apay? Duwata laang amang malam? Ayan ni Nena. Imalati ije balay dananang. Kinapudno na. Saan ang matatao ni Nena dito balay? Kanayon arumwar. Kasano asan arumwar? Ket kanayon mo kanong ngaungtan. Adday ta kamanon ako nak. Patyan na kuma. Saan ko apakpakitaan iti madi ti anak mo? Day ta kuma ti imulam di ta panunot mo. Nasaya at tanagsabat ta dito'y paraangan, Roda. Apay, anya ti ibagayo kanyak. Idi kalman asinukon ko ti apo ko sa anak anang timtimak. Ha? Diyak kayak tar aramidam kan kwa na. Naikamkamang kalaang ngam sikapay tinatangsi. Anya? Diyak kayat amangag ni Nena ti panagsarita ta. Iso agundaway kunday toy, tanagsabat ta dito'y paraangan. Nagadupay laang apalikaw yo. Anya nga min ayat ikayat yung ay baga kanyak. Maminsan pa'y nga ituron mo ti apo ko. Siyak ti makalaban mo.
Elmer. Oh, apay ngagsangsangit ka. Ninanang mo. Pinagsasawan na ganyan paraangan. Anya? Awan matimadi ngay naramid ko. Ngam pinagsasawan na kit din niya kaduan di tao. Kat na ba inanak? Hala, gusto dayta na panagsangit mo. Kasaritak ni Nanang. Imbaga na pa yung papanawan na kanon di balay. Imbaga ni Nanang ti kastakin ka? Awan matiga po na papanawan na ditoy. Nauhuyong tinam kanyak. Nagsangsangit ni Roda, Nanang. Sinungat yung iji paraangan. Anya, kinasaritak laeng nga inton maminsan, dinan idorduron ni Nena nga anak mo. Anya? Induron ni Roda ni Nena? Nabambanog ni Nena nagsaksak do iti pagdigos ni Roda. Anya? Kitaam ti anak mo, nakaturog di taso pa. Nabambanog nga imbaon ni Roda nagsakdo iti pagdigos na. Kaasi mo ti anak ko. Agridam ka, anak ko. Ti anak mo ti kakaasi iti aramiden ni Roda. Nanang, urayak lang nga makaring ni Nena, tagawid kaming. Saan? Agtali na udpay laeng dito ni Nena. Ha? Diyak kayat adang randay di aroda ti apo ko, Elmer. Naglaing agparbo da bakat. Induron ko ayamot ni Nena. Inigamak laang titakyag na. Agulimag kan, Roda. Diyak namin kayat ka ti mapagpabasol. Ngaurawan mo ti aramida kamadi. Nabanugak, Roda. Sumardeng kan. Maminsan pa'y ngagsango kami ti dayjay nga inam. Ang mga nonya ti maramid ko kankwana. Anya? Di ko na nga ta. Kat kabutang ko dayjay bakat. Roda, respetuam ti inak. Sana kasta ti panagsasaom. Di mo ni isakit dayjay nga inam. Tagsasao iti sana pudno. Saan ngagparparbuti inak, ha? Tinungpanak. Imbagak matan kan ka, sumardeng kan. Siyak pa itan ti kabilam. Awan matimading aramidak. Di ka aglaw, ah. Di naklapdan. No kayat mo, agsinatalangan. Nangag ko ti panagsubangyo idi kalman, Elmer. Tatang. Nagalas ti ugali na. Tila ang busis na ti mangmangag iti paraangan. Nagadaw ti domdomngag iti panaglalaaw na. Jak nalapdan ti bagik. Nakabil ko ni Roda. Asino mutisan ang makapagtepel iti kasdyangar aramiden na, anak ka? Karkaritan na iti sina, tatang. Ay, adakin kaday ta amang ngedeng, Elmer. Ti makunak, ket saan anasaya at nga asawa ni Roda. Puor ti kararwam dayjay a babaay. Naragsakak, ididamo mi pa'y tiagdan na, tatang. Hanggang ita, ininot ang mapukpukaw ti panagayat ko kankwana. Elmer. Nagpupok ijay silad, kat di na kon kinasarsarita. Elmer, adakin ka ti desisyon. Kaasay ti anak mo, no kadinayo latta ti babae, apuor ti kararwam. Elmer, pasensya ka, no naibagak ng agsinata. Roda. Gapula ang dayjay iti pungtot ko. Iso na ibagak ti kasjay. Ay ayatan ka, kadyak kayo tamapukaw ka kanyak. Pakawanan na kun, Elmer. Diyak namin kaya ti panagsasaw ti inam kanyak kat. Awan ti karbangam amang sungbat iti inak, Roda. Ha? No agtultuloy ti nagalas nga ugalim. Agsinatalangan. Anya? Napatag kanyak ti anak ko. Kat jak agpangadwa amang isinakan ka. Kan may sa, rumbang adayawam dagiti naganak ko. Di na ka di maawatan. Nailawan ko lang asinong batag ti inam. Diyak ingkagara. Anya? Ikarik, santo na mapasamak ti kasjay. Pangaasim, santa ko mga agsinsina. Nabayagan na kastoy ti aramidam. Sa anak lang nga nagtagtagar idi. Ang amita, nabanugak matan. Anya? Imbes ko mamatulungan nak. Ngam saan?
Tas si kapayan timang padpadagsan iti biyag mi nga agama. Elmer. Di ka kaya tapasakitan. Ngam nakaikadang akon. Nasaysaya at no agsinatalangan. Saan? Ay, ayatan ka, Elmer. No talagamot lang ay ayatan nak. Amunak ko mga erespeto kung tulungan. Anya? Uray dagiti dadakkel ko. Awan respetom kadakwada. Isungay tamit lang. Alaamon dagiti karkaret mo. Tapumanaw kan dito'y balay ko. Nagulima kan dito'y balay mi, tatang. Pimanawan ni Roda. Ay, Elmer, agbalin kalaeng anatibkar. Tapno nasaya at latatibiyag yung agama kaninena. Wan tatang. Dayawag ti pangedeng mau. Saan arumbag ngagtalinaid pay dayjay dito'y balayaw. Tano agbayag ni Ruda dito'y. Amangan numamin pinsan amarakrak ti pamilya tayaw. Tatang. Mala. Nilaangan ni na nga anak mo ti pangipaayam iti atensyon mo. Ipatag mo iti agnanayon ti anak yo iti day di Teresa. Manipod pimanaw ni Roda, nagbalinan anasaya at ti amin, Mr. Lonely. Agad-adal mo't itaan iti kolehyo ni Nena nga anak ko. Ikarkarigatak apagadalan, babaan iti panagpaspasadak iti tricycle. Alakastan, katagyaman ak iti anosyo, anang hirnos iti surat ko. Ito'y pagayam mo, Elmer. Agyaman kami met pagayam nga Elmer iti panagsurat mo. Husto laeng ti inaramid mo. Apinilim ti anak mo, ngam ni Roda. Ala, ituloy mo lata pagadalan ti anak mo. Tainton makaturpos, isuntumet timang tulong ken ka. Bueno papagayaman kay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam nga Elmer iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, kaniti matireksyon, Joseph Glenn Binawen. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.